Республика ертӳҫи Олег Николаев Газэнергострой корпораци пайташӗсемпе тӗл пулчӗ. Чӑваш Енре экотехнопарк тӑвассипе ҫыхӑннӑ ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Газэнергострой корпорацийӗн президенчӗ Сергей Чернин экотехнопарк тӑвас ӗҫре инвестици хывма хатӗррине пӗлтерчӗ. Хытӑ каяшсене строительствӑри ӑпӑр-тапӑрсене пухса тирпейлессипе сахал мар витӗм кӳрӗ ҫӗнӗ технологиллӗ тытӑм. Унта хут, пластик, аккумуляторсем тата ытти те тирпейлӗҫ. Ӗҫе пурнӑҫа кӗртиччен регионти операторпа пӗрле пӑхса тухӗҫ. Республика ертӳҫи Олег Николаев экотехнопарк валли вырӑн пӑхса хунине каларӗ. Тӗлпулура биогаз станцине хута ярассине те, биомедицина каяшӗсене ӗҫе кӗртессине те пӑхса тухрӗҫ. Ҫак енпе шӑпах регионсенче ҫителӗклӗ тимлӗх уйӑрмаҫҫӗ иккен. Газэнергострой корпорацийӗн президенчӗ Сергей Чернин каланӑ тӑрӑх, кӑшӑллӑ вирусран сипленнӗ хыҫҫӑнхи ӑпӑр-тапӑрсене ҫунтарма ҫӗнӗ йышши кӑмакасем хатӗрлесе кӑлараҫҫӗ. Вӗсем тӗрлӗ температурӑпа вируссене ҫунтарма пултараҫҫӗ. Кӑмакана ҫын алли перӗнмест.